Chenam ma? Ta aphrangsi media akorte ingjir atum aphan akero pilo, nelitum nangtum aphan chokha ateng pen pini nelitum along kevang pen nelitum ning arlo alam nangtum hoi pen nelitum rat aphan kethan kepachini mate kachiningri alamthe lapuson avarsai kelong apot nangtum akero pilo. Nelitum pini sonni songthom a-issue alam aphuthaksi nelitum kaningje aphan ning hanglo. Ilitum thekdam longlo, kedamtang mate last MP election, no, 2024 abang kali. Halaso parliamentary election ahut ilitum aphan dak Karbi Anglong lapen NC apharman aphan three autonomous district ST parliamentary constituency pu ilitum aphan nangpanong pibomlang. La non 2024 badet pen kedamtang anke lapusonsi ilitum aphan nangpanong pibom. Sita ningduk meme alam abangke lahelo. Non nelitum thekdam longlo, non 2024 parliamentary election ahut abangke three autonomous district ST parliamentary constituency pu adim abangke nonke Diphu ST six parliamentary constituency pu abangsi nelitum aphan nangju, mane alamthe abangke nangbi pichotlo. Dak labangso angbong pen nelitum kanedam kangtung mate rat aphan kepachini kangtung lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja kethek keding atum kopi apotsi amek selok jok ason nangchemandet ma pu abangsi nelitum nangkarju kangtung. Ilitum aphan autonomous district pu halabangso ahopdung pavedet non pu abangke. Tangte autonomous avelo pulote itum ajakong abangke, itum autonomy abangke bang pondet. Bang itum ajakong bang nangpon, nangthipon jok aphi pondet aphi sita kopi apotsi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum keja kethe keding atum ingsamdunri ma? Halabang kethedung a-question abangke. Athema pini itum autonomous labangso ajakong kedo pen ajoksi pini arni ilitum Karbi Anglong ilitum asap ichethe kevang me. Sita non abangke labangso autonomy abangke nangpavedet ilitum thekdam longlo. Lasi lake ningduk meme alam, lasi nelitum lake chedondun thekthe. Aphrang ason autonomous halabangso ahopdo abangke, halabangso alamthe abangke pedover nangji. Pulote Karbi Anglong Autonomous Council pu ke-irji, kehangji, kachikrongji itum ale avelo. Sita non thu labangso parliamentary election ahut abangke Diphu ST six parliamentary constituency pusi itum aphan nangrong. Ban lason nangtum aphan nangpuchotlo. Lake kaphere ne kalilang. Tangte kopi apot pini doklip kethe keding atum? Tangte komatlo kechokche ke? Komatlo lapuson asai langno keklem avarsai itum adet aphan nangpaklem longpo pu komatlo lake chokche? La thedung a-question itum aphan abangphutin ta lake kachinivek nangji alam abang. Keja atum ta lake chokchelo, lapen rat atum ta kechokche atum. Pini BJP asorkar lake itum inglong akhei aphan meme, itum adet longri aphan meme, inglong akhei aphan meme. Latum Sixth Schedule ajakong kipi phuklo akam si itum klemji. Itum autonomous, itum autonomy nangkithi akam lok si itum kam keklem pu itum Karbi Anglong arat aphan thanpi khangjanglo sita. Hala penang an a-Karbi atum ke party pu chemathasi, party pu ane chepathesi, hala BJP along kedo inglong akhei atum, a-Karbi atum ta adai dolo. Pini labangso alamthe along neli kejongdam nangtum ke, especially BJP aphan aning kedok pen kesapu pen vote kipi a-Karbi atum aphan. La autonomous ahok kavedet ke lake nanglitum ajoinelo ke. Nanglitum pen ajoklo. Kedamtang MAC ahut ta nelitum thanpik khangjanglo. Halaso ta nelitum aphan nangparemdetlo. Party kachepathe ajoine. Khei pu abangke aphi bikoklo. Pini non theklongdaklo. Nonke autonomous pu alamthe ke itum aphan nangsung pipedetlo. BJP along kedo Karbi atum alanglitum aphan kepehai ajoine si pini lapuson kephonanglo ilitum. Lake phere meme lake. Ningduk meme alam chetakli lake phere meme itum akhei aphan. Pini la autonomous ahok dura pavedetlo. Tangte hemprek kelongji, hemprek nangpiji pu itum BJP aning chethelang ma? Non adihu parliamentary election, MP election ahut ta ko-ansi rap aphan kethanthe nanglang. Seta ke-ongdung a-Karbi atum aning chelarsi APHLC along vanglo, lake la alangtum aphan choro parpiklo. Lake khei aphan mathasi vanglo. Seta penang an a-Karbi atum pini anta party BJP pu kachepathe ajoine, National Party pu laso kematha ajoine alanglitum ilitum aphan autonomy ajakong nangthijok seta alangtum aphansi kroidunbomlang lapen support dunlang, vote pidunlang. Lasi nanglitum si lake adai methang aphan chematha pemetha. Lalo nelitum kipu kangtung. Lasi pini itum adet, itum ajakong kangbo ahut ilitum BJP along dobomlang ma? Lason kechokche a-party along itum arjapdunbomlang ma? Non nanglitum ove, itum ove jenten pen reng tahai mene seta itum asomar election damdet ingsamri. Result klangdet ingsamri. Lapen non lapuson la ghotona kepho ahut kopi apotsi ingsamdunri ma? Nelitum pini arlosi lahai lok kachethan. Lasi lake ningduk meme, lake itum adet isi amoi arbung kachinglok si nelitum theklong long. Itum adet, itum alongri amoi arbung chinglok tanglo. Non komatlo ke-repair bola? Hala lo kethenei question ke. Pini methang methang aphan chematha lok chokche don marli atum. Atumi komane hem angjirlo, koma penap koma angjir pone, penap koma hem tung pone. Lapuson hu itum chelangdun prong koma. Ana hamphang asong ke-ong. Lasi nelitum ahin pen chunri. Itum iklaivet dosi lapuson asai langno keklem atum aphan itum paklem longde aphan itum ning isivet ma arjap ke. Lahelo.